Delo, dikan dilo. Ush. Nangtu sijiu ma? Simakge. Simakge, haipitu ngaojiu lungchun majai tamme no. As, suide. Haipui sigap chiura de alengra. Chikumbo bamsai diga, iniu naleng paokhai bine. He, iniu makge. Akapiniu ntu wakhara wakhara, chiuga niu-e. Nanainiu maningbo dinrabo lad i si bamme. Ngam made si-e. Hara de thaolo. Turam ngai turam miu ya. Kholo tiu kholo nudi. Maitu khoi maniu. Chakabo, nang wangrai bamdi no? As, nang sirabo no. Nangniu gari thinwang mi talo sainiu niu adao langap takhe. Bye. Mangwi no. Lamchiu thengtheng tadkin jiulo. Achiu gulo niu ntu maniulo maniu lalam bam no. Achira di lam bamjiulo. Lungpom manjiu ma. Pagu rongla. Lamchiu thengtheng tadkin jiulo. As, kiu-e namide silakge. Maniu ma bamlo. Boss, iniu calculate kampadbora 7.8 crore kam padle. Dega? Tu lakge sise. Nai zan sulu no. Soini kuai bamde atu dinlan lu no. Tracy wang bam thage. Akhu langkun ngulo. Ma'am. Boss niu tu paokhai ni chiu bamme. Nang dalam takhai siki wang rijiulo. Achi, akhangmai dao mide, pazu palun di wi-e, chamai di manuan mariak-e. Didao niu dao mjiulo. Daoga kasuibo decision lu sui makge. Palungchun pagu background study kam wilo no. Wida, wida. Chiudi ai mapui mara wa kambo hinaga ningting silo. Suide, suide, pasu. Puinai piura wi bam ma dechiulo. Tuhoira sibo question ra wajiu kung makge. Tuniu makdi, apuira ntu luwang majibo tu khonlu lak bamde. Samaina ra dinsi lakge. Khat khattu lungsa bamdi wangtang siane chiu dinsi lakge. Tingwang niu tamchiubo hasai kungbo-e. Dega, wiga chalo photo namkhai bila. Wadi manang ra ha-e. Ania lungchun ga wa hina bamme. Ania wangtang maksatu wangtang ralo. Khangmai lungchun nai Liumai lungchun cham mara kumjiude. Mainiu dinbo attention pirai khelo. Dekamjiulo. Serious thiujiu-e. Wadi manang ra hai no. Thiuma. Dekan jiulo, tudi ski wangtang sani phone kanlan de sui-e. Kingwibo lad khat ra dinkhailo. I wang mine. Delad dinlo chiulo. Love you. See you. Suimi chia. Suide, suide. Chiuna gari thing wanglan tronslo. Suine, suine. Agu driver tu kaokhai mide. Tracy. Adudi nangniu marai bampiu gu number si pilo. Chi i papa ne. 58493. Hello, i Tracy gu pachi piu-e. Oh, achi, degu bamjiulo? Nang degu chakam kam kenlo? Napui napiu khatdi nagu details atu dinkhailo. Saolo degu kamjiulo wangpiu. Tracy gu pachi piu-e pui. I tuhoira apiu gu changam tu khajiu kamhao bamme. I PWD gu chief engineer nahpiu-e. As, haipui hai na masang-e. Papi parun simak lungking kabo ya. Hainai gasu hai kania adaolan mangaosai atu report pino. Wadi manang ra ha-e. Nang khangmai makjiu ma, nalung chariu ra ha-e. Khangmai padlo. Mathiu. Pagu maning machunbo wangtangne chiubo hai. Siniu ningting sirabo-e. Chamai ringting ga laipan raleng choose thiubo hai. Siniu kungthu bino. Degu kanjilo chi. Suisai nangniu pao kenpiu tu pao tam niu rabo-e. Dekamjiulo chise, palung mai mao bamjiu ma. Dekamjiulo simakge thainai pazai tamme. Sir, wan ra tadbamme. Chiudi daniu i nakhuga letter pikhai mise. Tuhoi katang dekamjiu pending khai bamjiulo. Pending khai bambo gu makge. Haiga nang simakbo bamme. 2022 ga Kangpokpi tu tamai blacktop khailan ra order pad mibo-e. Contract di mainiu lo mine. Siniude, changam tuhoi tangdi tenki makbo jengniu, atu changam pilo chiu request thiu bambo-e. Maijat tu pi thin sui makge. Iniu changam se thin rabo-e. Mainiu contract dao misainiu natu pilan ra chiura kung mine. Nangdi si bam makjiu ma. Thaikum May date 3 gasu haojiu Manipur ga tathiu chari pad mibose. Government di fund and budget lamga kabuakjiu bambose. Sichiu maksai changam si tadkiura arrange loijiu bam mibo-e. Aliu Naga mai tathiu chari jao bambo makge. Government di aliu Naga mainiu occupy thiu bambo khaiga development pui khambo sui lakge. Sibo lamga ra nang government tu npao sulo. Hey! Maitu wathao thiu mabo lad di mane. Sibo matter gadi nang government tu chalad dingam maksai, nagu chair chabamse nleng fit makge. Haibo lamga atu maning mao mane, mainiu contract lo mine. Situation saisujiu changam thinsu mirabo-e. Nang atu pariak chakhai makbo chia, pilo. Changam kam mibo, kam mi makbo. Atu wathao thiu kamaksai, atu wathao thiu kamak chai kamra mine. Tuhoira gu pon de. Degu thiukhe chiulo. Agi-e wa chiuni makge, coffee saga takhe. Two coffee, please. Dekamra situ chamaitu phui phuijiulo. Phui mane chiujiu ma. Haisiniu naleng, haisiniu aleng. Khai khai kalang, gari ngusu. Haikhania tu harabo. Ho, tasu. Hasu, hasu, wina. Woi, kamu gari thok, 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 lo, lo, thok, lo, lo, lo. Party kana leng, tathi kabang mina chira, lo, member ade. Lang, thok, lang, lang, lo, tasu. Putu gu driver le. As, hai LP sina. Hai thot tong kasu klang. Ha, ha, ha. Hata kina, thok lang bi, thok lang bi. Hata na kasu, na wang ne, klang, klang, thok ta. Khona! Hai, nase khona! Khona! Mai masu mi ma klang lo, thok klang lo, chiu de. Pilum, gari thao, chi thao ma, thok klang lo, aliu, mai tu hak ni ma, aliu pak ki makge. Khona! Hai, nase khona! Nai tu dao lai mane chiu mama. Tiga, nai gu phone pilo. Tudi di mamboi, nkuan chiu mama. Dekan jiulo chi, chalungsa situ khai tu khelo. Degu chilo, inchi ma. Degu kamajo, kama supa. Hey, ga jao na ngam hano. Achi chiukhai tu khelo chalungsa jiu. Mainiu dinlu khaiga kadinpiu ni makse tagan luna. Naiwadi wangtang lakge. Lungangpi si saolo nang sima. Atu luni makpiu agu enemy ye. Agu changam se majibo khatdi habo. Haiga kabam mane. Agu kasun hajiu thainai gasu kaman tadpadlan masu makge. Thainai gasu Tracy lu tu kaman pi padlan sum kino. Haise nai gu duty no. Yes, boss. Dega. Majino. Pasaibo, wangkine. Pachaibo, kawibo chon. Good morning. Wide, kukhaiboga mathiu wangkhaijiu thonkiu de. Khatniu khattu aman makbo wajiu bammi tadi, thainai gasu aliu mathiu aruang lujiu changam hai kamra kammi khe. Idi naliugu machunbo pakhiangnara kamkim khai ngam mak bamdi, naliuleng kabuibo share ra pikhaira maningjiu bam. Naliugu opinion di share thiukhailo. Yo, anahpiu niu dinmibo kumjiu, aliu khat khattu asutjiu bam takhe. Sibo sungga aliu kawi thiujiu changam kam aruang ra kammi khe. Iniudi anahpiutu alam lujiu naliuleng government phan khaikiu makhaga pageng kabambo rangkang senlan di kadin khaine. Share dibo si nang aliuleng dejiu pi ngamjiulo? Pachang siak iniu naliutu dinbine. Tuhoira building construction hai almost 80% loi wang mibo-e. Siniu sibo ganiura I naliuleng pipad lanlu lak mine. Siniu tuhoi thinhao makhabo fencing, swimming pool, ground haira maise leng pira ariak raopadjiu khai bamde. Haikum jengniu aliu Liangmai khat khattu agi athao chuncham makjiu bambo se ira masen mak. Siniu aliu prophet tu phui makjiu chuncham-jiu lungcham lura ira thainai natu dinbo-e. Daolu wi then aliu venguakjiu khatniu khattu nkhajiu lungbam khe. Wide, wide, paniu sise pisang nisai. Ira malum makge da. Detu malum makjiulo, affidavit ganiu raolu pikhai bamde. Sisira aliu malum masara hade. Yo, haichiujiu, nangniu khatdi nakibo company niu lungchun masanjiu pikhai nisai. Aliudi aliudi wi-e. Khatdi aliu mathiu aruang lujiu changam kamraleng aliudi suide. Aliu pui nangdi nagu machun de maning bamlo dinkhailo. Maliu mak bambora nang de maninglo sitanglu tade. Ira kalu nangniu khatdi napiuniu din kamibo si wide chiujiu maning bamde. Aliu Liangmai karai khat thiulujiu dekamra khatniu khattu atungjiu bamralo. Daolu then kawi thiujiu changam kam aruang khe chiubo suang kawi hade. Wide, chiusai aliu mathiu suimibo kum pawan hai kam ha bam takhe. Project site di phuitad lanra bamsai suijiu agreement se kamthon rai mikhe. Piu nang ariak taliu lubo pakhiang si phungmeng bamme chia. Sisi phuipad matai. O yo, phungmeng bamme. Tha, bag ga pakhiangna bamde. Hello. Hi. Azan niu Sui chiu-e, nazan ra dechiulo? Azan Lungamo chiu-e. Coffee sak khe chiuma, taolu paomui pao khe. Yo, sui-e. Family bam mi ma na, chiura nanao na thiu mi ma? Ha khai. Oh, nang Tracy makjiu ma? Adao tating di thaimi, nangra aliu bibi mine. Dewi suan lan ralo aliu tingmi sainiu. Charuang thiu makge. Wibam ma dechiu lungkinlo. O nang ma, akapui si, nangra aliu wibam khai-e, haitheng delam tadmijiulo, ira tampao wang mide, chalungsajiu dinkhailo, nalamga. Dechiu lungkinlo, wibam ma? Wibamme yo. Dekamjiulo? Wala di makge. Nangra aliu wibam khai-e. Najuga mangambo tension bambo kumbo ngao padle. Khatdi makge, sikumbo wadi hai. Naky piu bammi ma? Nalamga atu dinkhai lan khelo. Nang atu wakhai bai bamme. Ira pawan machang tu agun bambo-e. Atu malumsajiu ma dekamjiulo. Chiu makge. Oh, nagu maraipui katam bammijiu ma? Dinlo nang atu wakhat bai bamme. Nanao thiumijiu ma? Tracy, nang atu kuak khai ngam ma? Nakhuga I maochang mao mine. I anao thiu mine. Delo haise niu nadao dao khai makjiu ma? Dekamjiu nang atu kamjiulo? Sichiu mane, Tracy. Ira nang aleng hai katang chap bamniu ra malum makge. Tracy. Atu phuikhai ni sai. Dele nang haiga wanglanjiulo? Tracy, please. Sichiu mane. I mao mine. Lungam. Agudi kamaobo bamme. Chiudi dekamjiu nang atu khon makjiulo. Achiniu aniatu jupe khailubo sai, ira kama palu la mibo-e. Haitheng theng dekamjiu nang atu majang ra wang makjiulo. I nakia wanglanbo-e. Suine dinbamdi wangtang lan rabo hade. Tracy, chiu mane. Tracy. Delo, dela dinkhai nibo bam khajilo. I mao mine. Degu maojilo. I natu lungsa tabo gu makge. Lungsa bamme Tracy. Lungngam chalungsa nakhugasu tadmilo. Maipui kui thiulo. I mao mine. Suine, iniu nakini makge. Tracy. Atu ku mane. Wide. Nangra charatu sibo pui-e. Nakina kuidaobo thiulo. Aniatu chara gu tamthuibo hadi, ania natura Tingwang niu wangtang khaibo thiulo.